Machala puchi January hiyu brulini. Etenja tachi Idu Mishmi ahola kiji dargalombo. Atikachi imu ukhome corona tama thahito uchuko ga chathugene oko mama agutegene tama thagana udane Union Health Minister Mansukh Mandaviya me buni ma Delhi mane state done Union Territory atika ema machi Health Minister alombo ko chichaga maho lagane igawe elam gebane tama konjo alombo me oko mama agutegene imta bugichi tama ta thaoso ba aidone tage bu thahitola jemi imo alombo corona tama thahajina la debakha. Atikachi civil imucha agumi army chopahe alambro bui ipra iganao ge bane atipa hindo liba development jotewe arundaga dane Chief Minister Pema Khandu me buni Tawang atikone chopahe alambro go chichaga mahon lagane center ne state government me ashua gene atipa hindo liba development jotega oda lakha. China me Arunachal Pradesh machi atiko jagami Indian Army me taga ge bane tando prauga jidane Chief Minister me lagane atiko shoma ma telecom service prakhya banao ge bane center me Arunachal Pradesh ma maun prakhinani ihu 4G mobile tower adawe latega bada lakya kha. Atika chimu me Swachh Bharat, Jal Jeevan Mission, PM Ujjwala Yojana done Chief Minister Arunachal Arogya Yojana uji mamane arohito jina ne Chief Minister me lawa kha. Itanagar capital atika chi DC Talo Potom me buni nyu chi office mane lead bank machi aja lambro go chichaga maho aja thoya lambro chi bank account aji hawe PAN card bank mane pau hilagu pau ataku bank alambro me chega ATM ma pau chetaga gumi aidone atika chi imu aro ge bane government me aya scheme do chi po DC me lapgane bank ma cha ja lambro me anjota atika chi imu aro ji na lakha. Bank machi rugami ko bando atu ache alambro ga baya lakega ladane lead bank manager me lakega ne echane o baki jai case do DC me arunji ga oda lakya kha. Atika mane aimu ga drug nga ba ayo chipu abu lead bank me aroji nane DC me lawa kha. Inu 2020 machi nuchi National Education Policy achu koko mane igawe ajo hi inu mane o abe ajo ahita iya oda uya imu me nahu mane o kapinu gabane ITEP course ajo ahito jiga oda ne Union Education Ministry me latega bakha. Echaho B.Ed lagai chi ITEP amu akhaga nabama khiu gabane nahu machi exam ma prabha pao National Testing Agency NTA me akhanigai bao National Common Entrance Test NCET exam ma jijigao kha. India ati heta toba irhu manganu bawe Azadi Ka Amrit Mahotsav enagaji kokomane All India Radio Itanagar machi News Unit me iuni mama buge quiz lamaga akhapagaji ma etane he India machi imu kajiachi si imuda laichi lakeji. Ahuya me lada lakegaji ko behe mobile number 94364040 560 number ma SMS alimya WhatsApp mane igawe India malini machini injata liba hatiji. Mobile number he chi buga huji 94364040 560. Ema me ame ene chi amune atia bu lake oji. Manji ko bu lake ga imu cha mu he abini pu asuli ni machini mama radio mane la hogai bawe. Arunachal Pradesh ma buni taho corona mingi me sute chaga na bama Lohit District Tezu mane kani, East Siang, Namsai, Tawang done West Kameng District mane khegeta sute ga bakha. Arunachal Pradesh ma buni liba 55,000 done 220 corona mingi sute ga bama che 130 mingi praga jimkha. Eta injata chi Idu Mishmi aho alimao dobai. Idu Mishmi program ma echamta asha ho so kya maho etani hendo. Ani mena chi cha shi chi ahunji. Echamta chomami hume amra tamruma chi ahuji. Ani e komo adinme aba erai wayane abu mo he ado laweya. Alamo he ayi laweya. Imune hu do adujiu. Ela e khini ye ayi chela. Binguche nyumuge. Dengache heba ambupa. Angomo inyudo ochiyuya. Anyidomo mangamo icheya. Ininga keba baomo. Elanga kera baomo. Abumo mita do dusu do. Alamo mita yi ayi muyi. Ndinguna nyumu do laela. Ndengame mupayi laela. Ininga keba baome. Agamine ponge elipuge. Elanga kera baome. Abrama amboge pendage. Amome iwito rutoge. Iru umabage ganage. Alasimo rutoto mandihi. Ananjamo nabala mawehi. Ruto agashili mandihi. Ruto thotu hinawo. Nabamo ndahamu hinawo. Ruto apito mandihi. Angome andindi abawala. Indome anusu abawala. Athimo andindi ewela. Ara punguso awela. Anime komo lachane. Anyumune andinguge doyabo. Angome andindi puye. Indome anuso apuda. Andindi ndo alokena. Wato dutu o gachine. Angomo andindi ndohi. Indome anuso bamuhi. Aliwe bamo lo amo. Athile lubido ongatange. Amo lo no ye garu. Ininga o akeba o bao me athimo ngundi chun atato amo ingo se aru se alige aru se hinela mihuge amanji kichila mebage amala o kichila. Alige mapu o chila ke thudine mitu so mapu chi. Avipumo yeroge mapu chi. Alasimo yeroge mapu chi. Ininga o ke ba bao me. Wato dutu o gachine. Dinguchi iri bao me. Ali iri bao me. Inine nuku lapude. Ethome puta ku la pude ethome jinji mu ga la. Arune nu ku la pude. Aliwe nu ku la la. Mihuwe mapu miwela mebra mala miwela. Dingbuchi iri o duthuba o. To duthu o tukutho. Atame to amisi arume bidaha misida. Anyumubo suto misiwo. Dinubo suto misiwo. Ibume putisu alokichi. Ibume ayangode alokichi. Enwe to ikhi olowane. Ibume ayangode ma ulo hibuchi. Inyinga oke ba baomo. Apume mi atuthu welo. Ela ake baomo. Amune merose wela. Aye merose wedala. Ibune putisu ama uyo. Ene phukalu makalo. Inyinyu ke ba baome. Dami punchu lokena. Ibune yangu chun ayona. Enwe to ikhi duthuba. Awala ema hono ba o. Aliwe hono dibane. Inyinga oke ba baome. Animo ye komo nyulamo. Dinume ye komo nyulamo. Ndinguchi chibu abwene mini do hiwene. Angome yandindi ndana. Edenchi Idu Mishmi program ali mao dobane ena huya keba jipajiga ba.